Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa kunena kuti pambali pa anthu amene akumakhala osusana ndi Alexious kamangira, koma palinso gulu lina limene likugwirizana naye. Ndipo mudziwanso kunena kuti Alexious kamangira sakungotchula anthu okha amene amachita ziphuphu mdziko lino la Malawi, komanso ndi nzati kapena oyimirira kagulu kena ka anthu kamene sikangakwanise kulankhula paokha. Malo mwake iye ali ngati mneneri, ali ngati lilime lawo lowalankhulira anthu amene akuvutika ndi mabwalo athu a milandu. Alexious kamangira ndi mmodzi mwa maloya amene pakatipa kuchokera mzaka zambuyomu, sizoti wangoyamba kuoneka zaka zino zokha, koma kuchokera pakali ndithu wakhala ndithu akulankhula zochuluka kunena kuti dziko lino la Malawi lili ndi zovuta zambiri maka pa nkhani yakatangale. Pambali ponena kuti andale ambiri ndi kuchimake kapena kuchithaphwi kwa katangale, komanso maloya athu mdziko lino la Malawi sali bwino. Kumeneku sikuli bwino kwanyanya kukhala anthu amene ndi atalimanja amene amagwisa ntchito maudindo awo kuti aziba ndalama za Malawi ochuluka. So Alexious kamangira wadziwika bwino kwambiri, ndipo posachedwa pataonera press briefing ya amene wa Malawi First mosogozedwa ndi Abon Kalindo amenenso amachita recommend kapena kuyamikira zimene Alexious kamangira akuchita, komanso adadzudzula Alexious kamangira kuti pa zonse zimene akumalankhula amayenera abwerense maumboni okhuza milandu ya anthu amene akuwatchula kuti akuchita katangale. Koma pambali pa zonsezo tikumbukirenso kuti ndi mmodzi mwa anthu amene wayigwira ntchito yovumbulusa nkhani yokhuza Alexious Hotel imene imafuna kugula pa mtengo wa 128 billion pansi pa Attorney General a Frank Mbeta. Ndipo nkhani imeneyi ndi imodzi mwa nkhani zimene tsopano zikuyang'anidwa ndi chidwi kufuna kudziwa zenizeni zokhuza nkhani. Ndipo posachedwa pompa taona Dr. George Partridge akulemba kalata yoyimisa ganizo lofuna kugula Alexious Hotel imene idali modzi mwa njira zimene ndalama zikanabedwera. Ndipo pambali pa zonsezo kwa anthu amene akukwanisa kumusatira Alexious kamangira akhala akuyamikira zimene iye akuchita. So ndimafuna mtsiku la lero ndikupasireninso kalata imene munthu wina okhuzidwa yemwenso akugwirizana ndi zimene Alexious kamangira akuchita adalembera amene wa Alexious kamangira. Ndipo kalatayi mukayimvetsera ndi imodzinso mwa kalata zomvetsa chisoni, chifukwa munthu amene walembayo ndi mmodzi mwa anthu amenenso adakumanapo ndi zovuta ku mabwalo a milandu amene iye adawakhulupirira kuti amuthandiza, koma zotsatira zake zidali zosiyana ndi zimene iye amayembekeza. So malingana ndi kalatayo ikuwerengeka motere. Kalatayo ikuti: wokondedwa Alexious kamangira, pamene munayamba kulankhula zakusalungama m'bwalo la milandu, ine ndinali mmodzi mwa anthu oyamba kukukhulupirirani. Ndinanena poyera kuti ndikuthandizani zomwe mukuchita chifukwa inenso ndakumana ndi kusalungama m'khoti, ndipo pali ambiri amene mukuyimirira mawu awo. Ndipo sindinakumanepo nanu maso ndi maso, koma ndimakuonani ngati wachinyamata wolimba mtima komanso wokonda Malawi ndi anthu ake. Ndipo zimenezi sizisintha chifukwa cha zimene anthu ena amanena. Chifukwa ndimakonda dziko langa, ndimakupemphererani tsiku lililonse kuti Mulungu akusungeni ndipo kuti azikutetezani. Lero ine ndi mzanga wina Gordon Maunde tinapita ku maofesi a Supreme Court kukapereka kalata yokumbusa pa mlandu wathu wa ngozi case number 176. Kumvetsera kwa mlandu kunatha mchaka cha 2010, koma mpaka lero chiweruziro sichinaperekedwe, ndipo zaka 15 ndizo zapitapo tikungodikirira nkhani. Kwa zaka zonsezi ife ndi mabanja athu takhala tikutsatira nkhani kudzera kwa loya wathu SC RJM wa Lakan Associates amene analemba makalata ambiri kukumbutsa uweruza kuti apereke chiweruzo, koma palibe yankho lililonse kufika tsiku la lero. Lero pamene ndinkapereka kalata yokumbutsa ya 2026 kwa Deputy Chief Justice, ndinalakwisa polankhula mokweza kwa mlonda amene anandiuza kuti ndayimisa galimoto pamalo oletsedwa. Ndawe zambiri ndinolemekeza, koma ndinali ndi chisoni ndi kukhumudwa chifukwa cha mmene zinthu zikuyendera m'bwalo la milandu. Ndikumudandaulira ndipo tsiku lina ndizampempha chikhululukiro. Olandira alendo ku Supreme Court anatilandira bwino komanso anali othandiza.
PA Malunga analandiranso makalata athu mwamtendere ndipo mawu ake anatilimbikitsa tinachoka ndi chiyembekezo. Pamene ndikufotokoza zaka 15 zodikirira chilungamo, ndinakumbukira tsiku lowawa mu 2009 pamene galimoto yathu inagundidwa ndi galimoto yalikanga yosayenera kuyenda pa msewu. Mlongo wanga wokondedwa ndi driver wathu anamwalira, atatu mwa ife tinapulumuka ndi chisomo cha Mulungu. Ndimakumbukira mmene mwini galimoto anayeserera kusokoneza ripoti la polisi, koma ndinaonetsetsa kuti zoona zikhale zoona. Anthu ena mmudzi anayamba kuba zinthu mgalimoto pamene tinali mkati tilavulala, koma mnyamata mmodzi anandithandiza. Pamodzi tinatulutsa ena amene anali osazindikira. Mlongo wanga anamwalira m'manja mwanga, koma ndinalimba mtima kuthandiza ena pamene galimoto yanga inkayaka. Ndikuthokoza Madam Susan Liwimbi amene anasiya ulendo wake kuti atithandize pamalo a ngoziyo. Anandivazika jekete lake kuti ndisazizidwe, anali ngati mngelo. Woweruza anamvetsera mlandu wathu ndipo anapita ngakhale kumalo a ngozi. Ndinaganiza kuti ali ndi chifundo ndipo anamaliza kumvetsera mwachangu, koma mpaka lero zaka 15 zapita chiweruzo sichinaperekedwe. Sindinamveponso chifukwa chake chilungamo chingachedwe chonchi. PA anandimvera mwachifundo koma analibe yankho, kungoti kalata izachitidwa kanthu. Ndipo mawu a m'Baibulo akuti iwo akuyembekezera Yehova adzalandira mphamvu zatsopano, adzawuluka ngati mphungu, adzathamanga osatopa. Mawu amenewa amandilembetsa mtima kuti ndipitirizebe kudikirira chilungamo cha nkhani yanga. Mwana wa driver amene anamwalira anali ndi zaka 2 pa nthawiyo, tsopano akulemba mayeso ake a JCE chaka chino. Zikomo kwambiri pa zimene mukuchita, zikutanthauza zambiri kwa Amalawi, makamaka ife amene takumana ndi kosalungama bwalo la milandu. Ndikukhulupirira kuti mwamvetsera bwino kuwerenga kwa kalata imene wina walemba kulembera Alexious Kamangira, imene wafotokoza monso nkhani yake yomwe idamchitikira. Imodzi mwa nkhani imenenso naye yakhala ikumuzunza kupita ku mabwalo a milandu kumene ankafuna kufunsa chilungamo cha nkhani yake. Ndipo ndikukhulupirira mwamvetsetsa momwe ndafotokozera kunena kuti mkuluyu wafotokoza kuti mchaka cha 2009 adachita ngozi pali galimoto yomwe idawagunda, ndipo zidachititsa kuti driver yomwe ankawayendetsa komanso sister wake adafa pa ngozi yomweyo. Komano akufotokoza kuti mwini wake wa galimotoyo wakhala akuchita kuthekera kulikonse kuti apondereze nkhani, maka kufuna kuti apondereze malipoti a polisi amene apolisi adasunga otsekulira mlandu mkuluyi. So you can imagine kunena kuti zaka 15 ndi zaka zochuluka munthu akuyendera makhoti 15 years. Makhoti athu ndomvetsa chisoni kunena kuti kwangodzala ndi anthu amene amangodikirira ndalama koma chilungamo mwa iwo mulibemo. Zomwe akuchita Alexious Kamangira zausankhani zochuluka ndipo zapangisa kunena kuti chidwi cha Malawi tsopano chidzuke pofuna kumvetsetsa bwino zakatangale yomwe amachitika mdziko lino. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Amalawi ochuluka akupitirirabe kuvutika kusaukira chilungamo m'mabwalo a milandu, pamene mabwalo a milandu adayikidwa ngati gawo limodzi limene lingazese mtendere mdziko lino pogamula milandu mosakondera aliyense. Koma zikuoneka kuti mabwalo athu a milandu mdziko lino la Malawi ndi mabwalo a milandu amene inu ake ndi andalama okha. Anthu amene ali ndi khusa mthumba ndi amene ali ena ake khomo la khoti, koma onse amene ndakapuntha buwe lumu manager siyawonso. Koma nanga ndi chifukwa chani akamachita maphunziro awo ku sukulu zawo kachenjedwe amachita oath kapena malumbiro kunena kuti azaonetsetse kuti chilungamo chikutsatidwa? Ndiponso ngati muzaonetsetse akamalumbira amakonda kugwiritsa ntchito Bible kapena Quran, imene ndi imodzi mwa zikhulupiriro zimene anthu timakhulupirira kunena kuti munthu yakulumbira ija timakhalanso tuchita pangano ndi Mulungu, koma nzosiyana ndi zimene zimachitikirira mabwalo athu a milandu. So ndimafuna ndimve maganizo anu kunena kuti inu mukuona bwanji ndi step imene Alexious Kamangira padakali pano waitenga yomafotokoza komanso kufutukula nkhani zimene mwina Amalawi ochuluka sakanatha kuzidziwa, zimene ndi zokhuza katangale ochuluka yemwe akuchitika mdziko lino la Malawi. Kodi mukugwirizana ndi step imene Alexious Kamangira akuchitayi?
kapena inu ayi simuli mbali yake, mukudana nazo, mmafuna dziko lino lizipitirira kuponderezedwa ndi anthu amene ali enu akenso chuma, koma azipitirizabe kuzunzanso anthu osauka mdziko lino. Kodi inu muli mbali yake iti? So ndingadziwe komanso kumva maganizo anu kudzera mu comment section zokhuza nkhani, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like video komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos amene mukukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. Ndipo video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mark Thompson. Bye.